Tapi madihamu aman nami ina nami salut nasian hami padeta jon ripajetan sedarion ima menaringoti taringotu jamita tu hari Minggu tanggal 4 Oktober 2020 nah dienet sian Seda Musa 2 ayat 10 lalu sa rodi ayat 25 songonon ma hatani debata tersurat dungi ninna debata Jahoba ma dang jadi pujung jolmai hubahem madi ibana sada pangurupina bahed donganna ay duksud dijadi hode bata Jahoba siat tanoi nasa binatang di ladang rodi sude pidong akkana martonga-tonga langit ditogi maitu si Adam asa di ida manang beha guaranna jala iyai di bahe si Adam guar ni nasa namarhosa lausido guarna. Jadi di si Adam ma guarni nasa pahapahanan rodi pidong akkana martonga-tonga langit doho nasa namanggulmit di tanah on alai anggo di si Adam dang adong jupang pangurupi bahen donganna dungi terlalap modum masih Adam di bahet di bata Jahoba jadi dienet masa ada si rusukna jala dilakopon sibuk tu perbuatan nih dungi di pauli de bata Jahoba rusuk na binuat nesia si Adam bahe buru-buru jala ditugu ibana tu si Adam dungi ninna si Adam ma oddo sahali holi-holi sian akka holi-holiku jala sibuk sian sibukku guarom ma ibana jolma ni bawa ala siap bawa ibana binuat dibaheni tadi kono ni bawa doa mana dohot inana madongani jolmana jadi sada sibuk nasida marsai maradu nasida duasa si Adam doho jolmanai jaladang maila nasida ido sahatna hamudongan nahina holongan di bagasan Yesus Kristus adong ma piga-piga nabui putih hota nagabi hanguluatta sian turpuk jami taon na perjulu di ayat 10 takas dodido disi dungi ni debata Jahoba ma dang jadi pujung jolmai hubahem ma di ibana sada pangurupina bahen donganna jadi dung di toppa debata akka narikot di portibion pahapahanan akka pirong do nasana manggulmit di portibion di toppa ma jolma Adam jolmai dung di toppa jolmai Adam pujung ma si Adam alani ido didok debata mama dan jadi pujung jolmai atong adong masada pabahenan debata ala diberang dan jadi pujung ido ubane dok hubai madi ibana sada pangurupi bahed donganna jadi inisiatif ni debata sadiri do mabahen sada pangurupi bahed dongan ni si Adam nuaing duk songoni arok sakap ni debata mabahen pangurupi donganna ahama na ditugihon na jumulo ayat 10 sia 1 ayat 20 takas donakin didok disi duk sudi jadi ho Jahoba siat tanoi nasa binatang di ladang doho takapirong na martonga-tonga langit ditugihon maitu si Adam jadi nunga di toppahiman akka pidong na martonga-tongan langit do nasa namang gulmit do takka binatang dari portibion dungi ditugihom mai tu si Adam dibuan asa digowari si Adam sudi akka namang gulmito binatang do takka pidong na martonga-tonga langiton jala iyai di basi Adam guarna laus ima guarna alai aduk sada ulau ni si Adam muse dakola mabai gor ibana disi ay di ayat 20 dungsun sude akka binatang doho takka pirong martong-tong nanti di baik guarna adong didok alai anggo disi Adam dang adong jupang pangurupi bahed donganna jadi dina mambolusi dina tugion di debata Jahoba naking akan namanggulmiti binatang do takka pirong martong-tong langiti dakkolan naing mabay goar si Adam disuruh ala justru tong do ikon idonna siani
jala buatonna pangurupi di ibana bahed donganna alai didok alai anggodi si Adam dang adong jupang pangurupi bahed donganna. Jadi si Adam dang adong dipilit bahed donganna sian naung adongi himan sian nauk tinop pana perjului siap binatang nasa nama gulmi ditanui do takapirung namar tonga-tonga langit. Aut sura rupani gebisian sada siani dipilit susah mahita satu nuaing. Setai rupani gebe marlai mariboto mahita. Aut sura dipilit si ada piman manak sada siap binatangi gebe didok pangurupi bahed donganna. Alai dang adong Jepang bisuk di mana. Dung dang adong Jepang mudum mai mana. Terlalap mai mana mudum disima di enet debata sada rusukna. Jadi dibuat masada rusuk di si Adam dungi disiar rusuk naima ditoppa muse sada nagin waranna parupuan manang didok boru. Marhite panopaunon gabe adong sada ajaran nama dok ala dibuat debata Jahoba sada rusuk ni si Adam berarti gabe moru marusuk naninna. Jala gabe adong manwaik padohan madok gumodang do rusuk ni parupuan siap bawa ala siap bawa ido parupuan ni ditoppa ninna. HP penelitian ni akadok termadok nuaing sarupa do rusuk ni bawa do parupuan nuaing sama-sama 12. Jadi dang adong bedana rusuk ni bawa do parupuan nuaing. Atong molosong ini salah do hatan di 2 tahun dak salah. Memang anggur rusuk ni si Adam bawa na perjului dibuat dosada jalasianima ditoppa parupuan. Alai tu poparan ni si Adam dan gabi dibuat musi rusuk nai. Ai si Adam ditoppa 12 rusukna. Dungi dibuat masada gabi tinggal 10 sada. Nasado gabi parupuan. Jadi poparan ni si Adam dan gabi 10 sada rusukna. Alai hot do 12 ala 12 do rusuk ni jolmaina perjuru ditoppa alai si Adam dibuat masada. Jadi hola si Adam do na 10 sada rusukna ummotik rusukna sian parupuan na jojok didok si Hawa. Sarupa dui molo tapatudus tunaingon molo adong satai birupani halak nama pitung marhasohotat tu halak nama pitung. Jadi bawai mapitung dang bui mernida perempuan mapitung dang bui mernida marhasohotat kalahon seorang danak dang otomatis gabi mapitung anak-anak bui lu mernida jala lengkap sudah denggan. Jadi songoni si Adam nak pe 10 sada rusuk na mau rusada dang gabi 10 sada rusuk ni anak-anak bawa 12 rusuk ni boru na mulu boru tetap do sama 12 bawa do perempuan ni ala poparan na namai ala yang si Adam 10 sada do. Ima rupani taringot tu rusukon jala dung sidung perempuan ni ditoppa ditogihom mai muse langsung do debata Jehovah manogihon tu jolo ni si Adam dung di jolo nai dung masih Adam didok emak dung ini nasi Adam ma oddo sahali holi-holi sian akka holi-holiku jala sibuk sia sibukku guarom ma ibana jolmani bawa ala sia bawa ibana binuat. Jadi pitorlas do rohani si Adam mamereng perempuani natinop pani debata di ibana gabe donga pengurupina dan dijua be. Jadi macai las rohana manjakon jala dihaholongi ma perempuani. Ayat 24 di bawah ini tadi kono dibawa do amana do inana madongani jolmana jadi sada sibuk nasida. Di parsaripeon takas do disi gabi sada sibuk nasida. Jadi holat di parsaripeon do nagenorana sada sibuk. Bawa do perempuan naung di pasu-pasu gabi sada ripe nahot ido nagabi sada sibuk di Jahoba sada daging. Molo ama do anak nadang digwari sada sibuk. Ala pangatusion di sada sibuk ima dang adongbe subang dibawai doho perempuani enungga di pasada nasida gabe sada sibuk dang adongbe subang di nasida alai namasan waingon ulu dojuk pakita rupani namar saripe gabe mersubang bawau tu inat tanah satabi rupani manang
inat tau tu amat tu gabi marsubang dan gabi sada sibuk nasida HP ia bawon ia tu saripe ni halahan dan marsubang di siru nuang na gabi salah par saripe ni na atura subang gabi dang marsubang na aturan naso marsubang gabi marsubang tu donga saripe do ibadang marsubang ala nunga sada sibuk tu saripe ni halahan do hotak ka na asing nai marsubang do ala ni unang gabi balik gimana unang gabi tu donga saripe marsubang ia tu na asing gabi dang marsubang di sido nuang taringot tu par saripeon na gabi jot-jot adong akka persoalan alani iro akka manginang turpuk sadarion hobar tu topik minggu didok dus duhita diadupan ni debata hadusun ni jolma diadupan debata perempuan nang bawa ima rap natinop padu nasida bawai penatinop padui perempuan ni penatinop padui atik pesian rusuk ni bawai perempuan ni alai bawai natinop pani debata dui perempuan ni pe natinop pani debata dui sada siat tano sada siat rusuk jadi rapak natinop padui dus dunasida di debata anai dang ada perbedaan ni perempuan do bawa di debata taringot tu panopaon rap natinop pado bawa dohot perempuan alani idang bido hono di bawa tumi bo derajat do takkan asing dam rap natinop pado mono rap natinoppa dus natinoppa atong sarupa do hita dia dupan ni debata alani akka manginang parsaripeon na tinotopon ni debata dus dui perempuan do bawa rap natinoppa jala rap na pinadumu na tinogihon di debata jadi ikut badia ma ibana parsaripeon ni bawai do perempuan ni badia lapatan na bawai dang lau bituna asing perempuan dang lau bituna asing ai sada bawa sada perempuan idona di padumu songon diturpukon si Adam langsung debata mabuat perempuan ni di padumu nasida gabe sada parsaripeon alani ikon badia jala ikon hormat ikon sangap tabain dia kapar saripiota dang adong ibarna dang adong be si hagijak konon dibawa siap perempuan dus du ibana dia rupan di debata rap natinop padu hita dia rupan di debata alani tung rap memujima hita dia rupan di debata tapi madihamu amanami enami saluhutna horas